Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav los ua ib qho video me me no qhia rau sawv daws hais tias thaum uas neb tus account nyob rau tom uas YouTube no raug copyright ncaws tawm nws zoo li cas na. Thaum koj tso koj txoj video rau hauv YouTube na, yog hais tias koj txoj video muaj lawv cov suab nkauj los yog ib qho koj mus muab lawv cov suab nkauj coj los hu tso rau. Qhov thib ob yog koj muab lawv cov nkauj tej coj tso yuav nyiaj rau koj tus kheej, thiab koj mus muab lawv cov neem coj los tso hauv YouTube rau koj. Tsis tas li ntawd los koj txoj video ntawd koj txiav ua duab tej, koj muab lawv tej suab nkauj coj los tso, thiab muab lawv cov neem txiav coj los tso me ntsis me ntsis rau hauv ces yuav raug copyright ncaws tawm na, ces koj tus YouTube ntawd yuav qhov qhib nyiaj nws yuav tuag mus, koj tsis laib nyiaj na. Txhua txhua leej nyob rau hauv ntiaj teb no YouTube yog ib qho ncaj ncees tshaj plaws. Yog tias leej twg mus nyiag lwm tus qhov video, mus nyiag lwm tus los yog tias mus muab lwm tus cov nkauj coj los tso hauv YouTube yuav nyiaj ces lawv yeej ncaws tawm tag nrho li thiab lawv tua yus tus account tuag kiag na. Qhov ntawd nws zoo li no tias nws tuag nws zoo li cas na. Yog tias thaum nws daig ib ob zaug xwb mas tsis ua cas, yog tias peb plaub zaug lawv hais koj tsis yuam ces lawv kaw nkaus koj tus YouTube ces koj yeej nkag tsis laib mus ntxiv. Qhov ntawd nws yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws. Yog li peb tso video rau YouTube, peb yuav tsum tso peb li ntiag tug los yog yam peb tsim tawm los ntawm peb tus kheej li mas thiaj li tau ne. Xws li thaum nws daig nws zoo li no, thaum neb nkag mus rau neb tus npas ntxiv na, neb tus account ces neb nkag mus qhov no. Nkag mus qhov no tau ces neb mus nkag qhov video manager no. Video manager no ces neb saib neb cov video na, xws li txoj uas yog tau nyiaj tiag tiag no mas cov ntsuab ntsuab li no mas thiaj laib nyiaj os. Ho cov daj daj no mas txhais tau tias yus txoj video ntawd yus xa tsis tau tiav, xws li qhov no 66% no yom, tsis tau tiav na. Tiam sis yog koj xa tiav tas, koj qhib nyiaj tas, koj qhov nyiaj nws tuag dub dub li no los yog tias nws muaj tus xis nkhaus nkhaus nyob rau hauv lub voos mus no, nyob rau hauv lub kheej kheej no na yom. Qhov no nws kab ntawm hauv no ces nws tias includes copyrighted content no, ces nws raug copyright no, nws raug lawv cov suab nkauj hauv na. Neb xav paub tias nws zoo cas tiag ces neb click nkag qhov no, txhais tau tias txoj no lawv tsis them nyiaj rau nej na. Txoj YouTube txoj video no ces lawv tsis them nyiaj rau yus lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yus muaj qhov txhaum cai nyob rau hauv lawv txoj cai hauv YouTube lawm. Xws li koj click nkag qhov no mus yom, click nkag qhov copyright no nkag mus ces qhov no lawv hais tias you have seven copyright claims on your video no yom. Ces raug xya qhov diam, xya qhov nkaus na, txoj video no nws raug xya qhov copyright nkaus. Ces yog nws zoo li cas, qhov no nws nyob rau qhov twg na? Neb los saib hauv no, los saib hauv no tias txoj video no nws raug copyright xya qhov nyob qhov twg nyob qhov twg. Txoj thib ib yog tias Khon Kran Chok no, yog txoj no yog pheej Thaib na. Nws lub npaum li xav yog RSPCL Music Thailand no. Qhov no ces nws qhia koj tias nws raug lawv txoj nkauj lawm, lawv txoj nkauj, koj qhov video muaj lawv txoj nkauj no nyob rau hauv no na, ces koj txhaum cai qhov no lawm. Thiab txoj thib ob yog ntawm no, Dau Teb no. Qhov no los yeej txhaum Thaib qhov thiab ib yam nkaus thiab, Thaib txoj nkauj thiab. Qhov thib peb yog qhov no, qhov no yog Thaib cov ib yam nkaus thiab na, tag nrho cov no ces feem ntau yog Thaib cov nkaus xwb. Cov nkauj no mas nws tsis yog tias yus muab tso rau, xws li kuv nkag ib qho nej saib tias txhaum es nws zoo li cas xwb na. Tej zaum mas lawv qee leej tias tej zaum yus tso rau thiaj txhaum xwb, yus mus thaij tau tom tej pem tej muaj lawv cov suab tsis txhaum no. Tab sis nej nkag siab tias nws zoo cas na. Tab sis nyob qhov no nws qhia rau nej tias qhov no yog sound recording xwb, qhov suab lus koj kaw xwb na. Es koj mus thaij koj hais lus xwb na, es muaj lawv cov nkauj los xyaw xwb, qhov no na nws txhais tau li ntawd, nws tsis yog koj upload na. Nws twb tsis tau theem qhov tias koj yuav upload kiag txoj video los yog txoj nkauj rau hauv na. Nyuam qhuav yog txoj koj qhov video koj mus tham tham lus cia laib lawv cov suab nkauj xwb lawv twb tsis pub yus tso lawm. Lawv txoj cai nruj npaum li ntawd na. Nws txhaum nyob rau ntawm nqi uas 16 nas this mus 36 vib txog rau 18 nas this 22 vib no na. Ces koj click nkag qhov no mus hauv, click nkag no mus ib npag ces koj los saib saum no, txhaum li cas na, koj los saib saum no. Vim tias lawv lub las phoos na lawv twb ua si npus ntov dej no ces lawv qhib lub las phoos nrov nrov rau puag sab tid na. Ces koj lub koob thaij no koj kaw koj thaij no koj hais lus ces nws yuav mus txais tau lawv lub suab nkauj puag tid ces koj twb txhaum cai nyob rau hauv lawm. Ho qhov toj mus yog puas tsawg qhov thiab. Xws li qhov thib ob, 19 nas this 53 vib mus txog 20 nas this 51 vib. Twb tsis tau ntau mus cas nas this lawv twb hais tias koj txhaum lawm na, koj qhov no lawv twb tsis pub koj tso lawm. Npaj no qhov mus ntxiv thiab, 23 nas this 11 vib, mus txog 25 nas this 12 vib. Qhov no yus piav lus yom, koj xws li tus no piav lus, nws piav nws lus nws thaij nws no xwb na, tab sis mas nws qhov lus no, nws lub koob thaij no mus thaij tau lawv lub suab nkauj lawv tso deb deb puag nrad los xwb na. Es lub suab nkauj nrad yog Thaib txoj nkauj xwb, nws twb txhaum cai lawm na. Ces txhais tau tias qhov no, qhov txoj video no ces txhaum nyob rau xya nqi. Xya nqi no yog suab nkauj du lug xwb. Lawv lub npaum li xav ntawd yog lub no lub company na, lub company ntawm tsim txoj nkauj, tsim txoj nkauj tawm los ntawd yog lub no na. Ho ntawm no lawv qhia rau koj hais tias koj yuav tshem txoj nkauj los koj yuav ua li cas nyob rau tom qab no. No yog ib qho nruj tshaj plaws nyob rau hauv YouTube na, txhua txhua leej yuav tso video rau YouTube yuav nyiaj tsis yooj yim kiag. Suab yuav tsum yog yus ua yus tawm los ntawm yus ntiag tug. Qhov thib ob, video yus yuav tsum thaij ntawm yus li ntiag tug. Txhob mus muab lawv tej nkauj tej, los yog tias muab lawv tej nam tej coj los txiav, lawv tej movie tej coj txiav tso rau YouTube yuav nyiaj na. Qhov no yog ib qho txhaum cai. Koj tso rau thaum xub ces lawv tsis muaj neeg saib os, ces lawv tsis paub na. Thaum lawv tsis muaj neeg saib ces lawv koj kuj tsis tau nyiaj thiab. Tab sis yog koj txoj video no zoo ntiv neeg saib coob na, ces npaj no nrov mus txog rau tus tswv uas txoj nkauj ntawd ces tus tswv ntawd kaw nkaus ces koj yeej tsis tau nyiaj li na. Thiab koj tus account ntawd tuag kiag tam sim thiab os. Thaum koj tus account tuag ces nws yuav puas tag koj cov account, koj cov bank account txhua txhua qhov li thiab na. Ces muab hais los mus ces nyob hauv YouTube no ces lawv txoj lawv lub suab nkauj los yog tias lawv qhov video no na, nws dhau kiag li 2 vib nas this na, lawv hu ua 2 second ces koj txoj video ntawd ces tuag kiag li os, lub suab ntawd txhaum kiag li na. Txhais tau tias lub suab nkauj los yog lub suab ntawd nrov dhau li 2 vib nas this xwb ces koj yeej muaj cai txhaum nyob rau hauv li lawm, lawv tsis pub koj tso li lawm. Yog li ntawd koj yuav tso video no mas koj yuav tsum ntaus suab ntawm koj tus kheej, koj yuav tsum thaij video no los yog koj ntiag tug, koj ua ncaj ncees tiag tiag, nkauj los yog koj hu koj tawm, koj mus ntaus koj dus tis, mus muab music koj mus muab koj, thiab koj twb tsis zoo muab lawv cov style nkauj thiab. Tus yaj hais tias xws li tias ib txhia mas yus nyiam nyiam mus hu nkauj Thaib ces yus muab lawv txoj nkauj Thaib coj ua lus Hmoob hu, tab sis yus twb mus ntaus suab dus tis tshiab du lug los qhov ntawd yog twb yog yus loj peb los ntawm lawv thiab los yog tias muab lawv txoj coj los siv lawm, lawv hais li ntawd na, ces yeej txhaum ib yam nkaus, koj yeej tso tsis tau rau YouTube na. Thaum koj tso nws nyuam qhuav nce view me me thiab neeg nyuam qhuav saib rau dig xwb mas tsis ua cas, tab sis mas txog thaum koj twb tau koj qhov nyiaj hauv koj txoj video ntawd na, lawv twb laij siab siab rau koj ces txoj video no nrov txog rau tus tswv ces lawv kaw nkaus, yog thaum ntawd ces koj xiam sij hawm dawb dawb thiab xiam nyiaj txiag koj qhov upload rau hauv uas YouTube no nkaus xwb na. Ces tsis tsim nyog sawv daws yuav ua. Yog tias sawv daws yuav thaij video yuav kaw suab yuav tso rau YouTube no ces yuav tau saib xyuas qhov tseeb tshaj plaws xws li hais tias koj muaj suab nkauj tej koj yuav tsum muab tshem tawm, yuav tsis yog yus li na, yuav tsum muab tshem tawm. Koj yuav kaw yuav thaij video los koj mus thaij txhuam rau lawv cov company uas los yog tias lawv cov logo los yog tias lawv cov lawv ntiag tug ces koj yeej txhaum tag nrho thiab. Tiam sis koj thaij video koj mus thaij koj hais lus rau na yog muaj lawv cov suab nkauj ces tsis tas hais li na, koj hais los xiam sij hawm xwb. Koj coj los koj mam coj muab cov suab tshem tag koj mam kaw koj ib co lus rau mas thiaj li na. Qhov no yog qhov kev ncaj ncees nyob rau hauv YouTube lawv nruj npaum li no. Txhua txhua leej mas lawv tias ua thaij video thiab muab lawv tej nkauj tej nrov tawm tshiab tshiab yuav coj mus tso YouTube kom laib nyiaj rau yus seb. Koj coj mus tso rau hauv ces kom YouTube lawv them nyiaj rau yus no, tab sis tsis yog, qhov no yog yus nyiag lawv cov mus tso xwb. Koj tso rau hauv ib ob hnub xwb tsis ua cas, vim tias tsis tau muaj neeg saib. Thiab koj tso mus ntev lawv paub coob ces lawv kaw kaw mus li os. Lawv kaw koj tus YouTube ces lawv kaw theem qab ob zaug peb zaug ces koj muab koj lub npe os, koj tus bank account na coj mus ua lwm tus account ces koj ua tsis laib mus ntxiv li thiab. Txhais tau tias yog koj ua txhaum ob zaug peb zaug no ces lawv tsis pub, lawv tsis tso cai rau koj tso YouTube mus ntxiv lawm, vim tias lawv hais tias yus yog ib tug neeg tub sab muab lawv tej nkauj tej os, muab lawv tej suab tej coj mus tso yuav nyiaj li ntawd na. Ces kev nrhiav nyiaj txiag nyob YouTube no mas yog ib qho nruj tshaj plaws hais tias thaum tsis tau nyiaj kuj yog ib qho, tiam sis thaum tau nyiaj mas leej twg los yeej khib khib na, koj muab kuv ib qho me me mus los yog koj tsis thov kuv, kuv yeej tsis kam. Kuv muab koj ib qho mus los yog kuv tsis thov koj, koj yeej tsis kam, nws zoo ntawd na. Yog tias sib thov sib tau kev tso cai lawm no ces kuj tau thiab. Tiam sis yuav tsum yog thov los ntawm nws tus ntiag tug los yog tias thov nws li tiag tiag. Qee leej mas lawv tias, ua, txoj nkauj no yog kuv hu na, kuv mus ntaus rau nti kuv tus kheej na, kuv coj mus tso yuav nyiaj tsis ua cas thiab kuv coj mus tso rau hauv YouTube tsis ua cas, qhov ntawd tsis cas. Tab sis neb tsum nco ntsoov tias txoj nkauj yuav tsum yog koj sau, koj muab koj style, koj muab koj suab, txhob mus raws leej twg hlo na, ces tau. Yog koj muab lwm tus style thiab, muab suab Kaus Lim, muab suab Nyab Laj, muab suab Thaib, muab lawv cov tham noos lawv coj ua ces txhaum 100% li na. Qhov no ces yeej tsis dhau li. Qhov no nej sim xav kiag tias qhov example, qhov tua yaj me me no rau nej saib yom. Txhaum me me li no lub suab nws nrov puag sab tid xwb na, es twb tseem los txhaum yus txoj video na. Qhov no yog ib qho uas ua rau yus xiam sij hawm kawg nkaus na. Yuav li cas koj xav thaij npus nrov dej yus twb xav kom tau lawv tej suab qw hij hij huaj huaj los lom zem no na, es yus yuav hais lus xyaw ne puas yog mas? Tab sis tseem nrov las nphoo tid tuaj, txhuam me me lawv txoj nkauj xwb twb txhaum lawm. Qhov no yog qhov hnyav tshaj plaws na. Yog li peb txhua leej txhua tus no yuav tso video rau YouTube, yuav tau saib xyuas qhov tseeb hais tias yog yus li yus mam tso thiaj li tsis txhaum nyob rau hauv copyright. Qhov no yog qhov tshwj xeeb. Ua tsaug.